A pakhatnak ah atu bantuk tein Pathian nih caanṭha caan sunglawi a rak kan serpiak i hika Malaysia CN Christian Fellowship hna he hmunkhat tein thangṭhatṭinak caanṭha caan sunglawi a rak kan petu kan Pathian a si kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Nihin ni ni ceu dawh kan vun hmuhmi chung zongah hika hmun ah dawtnak le siherhnak thinlung taktak te he hika hmun ah caan nan ka thiah ve caah nan cungah hin ka lawm tuk. Member ngakchia bik in upa bik nan dihlak cungah kaa lawm timi te kha lawmhnak bia ka vun chim duh. Cun Laitlang lei ah cun ahohmanh hi kan rak i thei bal hna lo i Laitlang lei i ka rak theihmi le Rengkun ah ka rak hmuh balmi cu Cung Tin Thang le a farnu te kha cu anmah anmah ṭafal lawng kha ka rak theih hna i cia in ka theihmi hna an um lo. Cun hika hmun Malaysia kan rak rat tikah minung hi vialte Laitlang lei ah a tlungmi hna cheukhat zong ka theih. Cun ramthumnak ah a kalmi hna zong ka vun theih. Hika hmun ah nan dihlak tein hawikom ṭha kan ti lai cu ti. Pathian nih a kan pekmi hi a sunglawi taktakmi si. Hi hnu hmailei zongah a luan ciami kan rak i theih hna bantukin hmailei zongah tampi kan rak i thei ṭhan hna lai i Pathian tu nih damnak he lam kan hruai cio ko hna seh timi te kha vun chim ka van duh. I nihin ni Pathian bia kan i ruah hnga dingmi Baibal ca ka vun rel ta lai i Johan a ngan 13 relnak 35 pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai. Cun rel ṭhan ka duhmi lamkaltu a ngan 11 relnak 26 Antiok khua ah hin pei Khrih zultu hmasa Khrihfa tiah an rak ti hmasa hna cu. I nihin ni ah Pathian bia kan i ruah dingmi text ah vun zoh ka duhmi cu Johan a ngan paruk relnak pakhat in 15 kal hi a rak si lai i kan Bawipa Jesuh le zultu hna kha tlang cungah cawnpiaknak ah an hei kal hna. Cutik an hei kal tikah cun minung tampi hna nih an rak zulh. Minung tampi hna nih an rak zulh i mah lio ah khan i ngakchia zong an um. I nu tampi hna zong an rak um lai tinak si cu. Minung tampi 5000 leng kan Bawipa Jesuh Khrih nih tlang cungah rawl a danghnak hna kha a rak si. Hika hmun ah minung tampi nihnih nithum chung Bawipa nih Jesuh nih a cawnpiak hna tikah tlun ding an si cang i Jesuh nih a timmi hna cu hi mi vialte hna hi tlang cungah caan sau nawn an um cang i atu cu anmah le an umnak cio ah an hei tlun cang lai caah lampi ah an bu a hri nakhnga lo zeidah kan pek hna lai timi ah khan zultu hna kha a rak hal hna. Zultu hna a rak hal hna tikah Peter a naupa Andru nih khan zeitindah a ti kan ti si ahcun minung mah vialte Philip nih Philip kha a vun har i Philip nih a vun timi cu minung mah vialte ei ding ah hin zei ni dah zei rawl ni dah a kan daih hnga ti khi si. Minung lei in a lung a dong cang. Rawl zong cu an hei i ken fawn lo caah mu a lung a dong. Cu tikah zultu Peter a nau a simi Andrew nih khan mibu vialte hna sinah khan a vun zoh hna, a vun chekhlat hna. Minung a rak rami hna nih hin zeidah an i ken hnga maw? eidin pakhat tal an i kan hnga maw timi kha likmalak tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Philip a hal hnu ah khan Peter nau Andrew nih khan a chung thilri vialte kha a vun leh la. A vun leh la tikah cu lio caan ah cun ngakchia pakhat te nih khan changreu hlum nga le nga fang hnih te kha aa ken ee ti. Kha ngakchia pakhat te a rak i tel ve ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih tlangcung cawnpiaknak a tuah lio ah khan ngakchia zong an rak um ve tinak si. Mah ngakchia te hi duh a rak nung tak. Zeiruang ah dah hi a nu le pa nih hin ngakchia te hi an rak kalter ve hnga? A biapi ngaingai. Nihin ni ah nu le pa kan rak ngeihmi hna a biapitnak cu kan nu le kan pa hna zohkhenhnak thawngin minung hi vialte hi puitling kan rak sinak si. Kan nu le kan pa zong Bawipa nih thluachuahnak pe chinchin ko hna seh. Kan nu le pa hruainak in atu bantuk keimah zong ka rak si khawhnak si. Hika hmun ah Pu Cung Mang te pawl zong an rak si khawhnak si. Hika hmun ah Biak Tin Ceu te pawl zong an rak si khawhnak si. Hika hmun ah Cesin pa te zong an rak si khawhnak si. Kan dihlak tein kan nu le kan pa zohkhenhnak thawngin atu bantuk dirhmun tling ah a rak phanmi fale kan si. Cucaah cun hi ngakchia pa i a nu le pa zeitluk in dah a biapit mu? Nihin ni ah Pathian thluachuah a dongmi fanu fapa a ngeimi hna zong hi thluachuakmi nan si. Hika hmun ah nan rian cu kanmah kan nu le pa hna nih an kan zohkhenh bantukin fanu fapa zohkhenh dingah Bawipa nih rian pekmi nan si. Hallelujah! Thluachuakmi nan si kan ti lai cu. Hika hmun ah fanu fapa kan ngeihmi hna hi ṭha tein zohkhenh dingin right place a hmun a hmaanmi hmun hmun a hmaanmi ah a kalpimi le caan a hmaanmi ah a kalpi dingmi nu le pa nan rak si. Nu le pa hna nih khuika ah dah an kalpi kan ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih cawnpiaknak a ngeihnak hmun ah an kalpi cu. An fate kha khuika hmun dang hmanh ah an kalpi lo. Uar awk le cawn awk a tlakmi cu khuika ah dah an kalter kan ti si ahcun Bawipa Jesuh Khrih nih cawnpiaknak a rak ngeihnak hmun ah khan an rak kalpi. Nihin ni kan fale hna zong hi Sunday school cawnnak hna an rak ngei i sianginn hna kainak an vun ngei i hi hmun le caan nih hin nu le pa nih a caan hmaan tein kan rak chiah ding kha a biapi taktakmi si. Nu le pa hna nih kan fale hna kan dawt ko a si ahcun kanmah le kan si khawh tawk tein sianginn kainak hmun ah khan sianginn ah kan chiah ding a si. Sunday school Pathian bia an cawnnak hmun ah khan nu le pa hna nih kan fale kan chiahnak hnga ding kha a biapi taktakmi si. Nihin ni caan ah cheukhat cu pahnih pathum fale nan ngei ko natein ka fanu ka fapa nih mual a pho sual lai tiah Malaysia ram a harnak a si ko natein ṭha tein sianginn a kaitermi hna le Sunday school hna a chiami hna nu le pa kan in hmuh hna tikah hin upatnak kan in pek hna. Nanmah zawn hmanh nan i ruat lo i nan fale hna nih zeitindah thluachuahnak an co khawhnak si hnga tiah biatak tein fale caah rian nan ṭuanmi hi a sunglawi taktakmi si. Fale hna zong nih a biapi ngaingaimi cu nu le cawnpiaknak chungah hin um hi a biapi ngaingai. Ka uar ngaingaimi cu hlanlio i CCF i pastor a rak ṭuanmi Reverend KB te chungkhar kha an si. Atu cu Australia zongah an kal cang i Australia zongah Pathian rian an ṭuan cuahmah. Voikhat cu ngakchia te an si. Annih ṭa farual he an ngakchia tein Bawipa thlacamnak an thiam dih cang. Bawipa thlacamnak an thiam dih cang. Ka vun nolh ṭhan duh. Nihin ni ah nu le pa hna nih hin ta kan fale hi ṭha tein Bawipa thlacamnak hna hi asiloah Baibal cacang hna ti kan chim kan cawnpiak ve maw? Annih cu ṭha tein an cawnpiak i ngakchia tete an si nain Bawipa thlacamnak an thiam cang. Ka khuaruah an hal. Upa cheukhat hmanh a thiam lomi hna kan um. E voikhat cu thla an cam i zan ah zan nazi 11 le cheu hrawng khin si. Phone ka chawnh hna i ka nu le ka pa cu thla an cam lio a si ee ti. Cucaah cun thlacam dih ah rak chawn ṭhan te tiah ka ti. Ngakchia bia te a si nain ka thinlung chungah rian a ṭuan taktak. Ah, zeitluk in dah fale an chim an chimh thiam ti. Zeitluk in dah cun ih lai zongah zeitluk in dah family hmunkhat in thla an rak cam. E Pathian rianṭuantu chungkhar bak cu hihi an si zohchunh awk an tlak tiah ka ti. Sihmanhsehlaw Pathian rianṭuantu silawng zongah a si lo i Pathian a tlaihchanmi innchungkhar fale kan si le kan si lo cu zei in dah aa hngal kan ti si ahcun thlacamnak tuah hna hi a rak si cu. E hmunkhat tein chungkhar tein hmunkhat tein Bawipa sinah thlacam chungkhar tein Ramkhatnak a ummi ca zongah thlacam, khua le ram ca zongah thlacam, Khrihfabu le ram ca zongah thlacam i mah innchungkhar zongah thlacam timi te hi a biapi taktakmi si. Cucaah cun zeitik caan hmanh ah Khrihfa hna nih kan herh bikmi cu chungkhar thlacam te hi vun siseh timi te zong kha vun pial chih in vun chim ka van duh. Cu tikah Hika hmun ah nu le pa hna nih ngakchia hna kan fale kan dawt hna cu zei in dah kan langhter rih kan ti si ahcun kan ngakchiat lio sianginn kan rak kai hin thaizing cu kha sianginn in leng ah kan chuak hna lai. Hlan lio cun sianginn ca i hin zei kan ti lai mipi hna rian lei i lei leibel pholh phoih ti pawl khi a rak si. Macun fangvoi kung fangvoi hna khi a hnah hawi hna khi kan rak tuah piak hna ti bantuk khi si. Sunday school zong khin khi bantuk te khin a rak si. I cu tikah kan nu le kan pa nih zeitluk in dah an kan dawt kan ti si ahcun kha thaizing cu ka fanu ka fapa cuka hmun ah a kal cang lai i zeidah a herh timi ti kha chuncaw ṭha tein an kan ronh ei le din ṭha tein an kan ronh rih ṭha tein an kan zohkhanh ti zong an kan ronh piak kan ti lai cu kan herhmi kha ṭha tein zeitluk in dah nu le pa nih fale kan cungah dawtnak an ngeihmi te an vun langhtermi mu. Hika hmun zongah nu le pa hna nih an fate kha changreu hlum nga le nga fang hnih te kha kha ka fate leng ah a chuak cang le zeitluk in dah a ca a herh tiah hika hmun ah an rak kenter. I Andrew nih kha Bawipa himi vialte hna an caah Cun san a va tlai hnga maw? Ngakchiapa nih changreu hlum nga le nga fang hnih te aa kanmi um ko dakaw tiah a rak ti. Cu tikah aa kanmi te kha an lak ruangmang i an lak riangmang i Bawipa Jesuh Khrih hmai ah khan an kalpi. Ngakchiapa nih aa kanmi kha amah lawng a ei bak lo. Amah lawng a ei bak lo. Hika hmun ah Matthai a ngan panga relnak pariat ahcun lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian kha nan hmuh lai ee ti. Ngakchiapa nih hin amah ca lawng bak ah a ruat bak lo. Zeitluk in dah a lung a thian hnga ti. Micheu hna sisehlaw, ah ka siang bak lo. Hi ka nu nih pei keimah ka ca lawng changreu hlum nga le nga fang hnih keimah ka ca keimah ei ding lawng ah pei a ka kan ter ko cu tiah cheukhat fale kan si ahcun chim khawh a si cu. Hihi keimah nih kan pek hna a si ahcun zeidah ka ei ti lai? Keimah ka ca pei si cu tiah ti a fawi te. Sihmanhsehlaw ngakchia pa zeitluk in dah nu le pa hna nih ṭha tein an chimh i nu le pa zong zeitluk in dah an biapitnak cu phungthluk bia 31 relnak 28 ahcun A fale nih khan thluachuak nu an ti i a va zong nih khan a ti ve i an thangṭhat ee ti. Nu le pa upat awk a tlakmi cu an fale nih khan zeitluk in dah upat dingah an nun a um i zeitluk in dah chungkhar ah nu a biapi taktakmi cu an va zong nih khan an thangṭhatnak kong kha hika hmun ah biatak tein Bible ca nih a langhtermi si. Nihin ni ah nupi kan si hna, chungkhar ah nu kan rak si tikah ka fale nih hin thangṭhat awk a tlakmi kan si maw? Asiloah kan pa nih hin tah thangṭhat awk a tlakmi nu ka si ve maw? Ka thil tuah hi fale caah zohchunh awk a tlak maw? Ka biachim ka holhrel hi ka fale nih thangṭhat awk tlak ka si maw? Chungkhar ah biaṭha maw ka chim, chungkhar ah biahrang dah ka chim timi zong kha hika hmun ah nu le zong kan biapi, pa le zong kan biapi, fale nih hin upat awk a tlakmi kan si maw? Phungthluk bia nih cun upat awk a tlakmi nu le pa cu an fale nih khan thluachuak nu, ka nu thluachuak nu ti an ti. Cun an va hna zong nih khan thluachuak nu an ti. A thang hrimhrim kha an thangṭhat ti. An cawisan, mithmai ṭha an pek ee ti. Chungkhar ah zeitluk in dah nu a biapitnak mu. Cun nu nih an fale zeitluk in dah an cawnpiak khawh kan ti rih a si ahcun ngakchia pa nih changreu aa kanmi le nga aa kanmi kha khah na kanmi kha rak pu tuah an ti tikah al hngial lo tein lunglawm thanuam tein a pek ko hna cu. Zeitluk in dah nu le pa nih fale kha an chimh cawnpiak ti, zeitluk in dah an thinlung an rak tei i zeitluk in dah nunzudawh in an fale an vun ṭhantelnak hna kha hika hmun ah kan vun hmuh khawhmi a si. Nihin ni ah an i kenmi vialte kha zultu hna nih Bawipa nih a biakmi a Pa a Pathian sinah lawmhnak bia a chim dih khan kha zultu hna changreu hi rak phu hna u tiah zultu hna kha a pek hna tikah zultu hna nih khan mah i tlang cung i ummi vialte hna kha ngakchia bik in upa bik tiang an dihlak tein ahohmanh thleidannak ahohmanh tantakmi ngeih lo tein an ngeihmi vialte kha an pek dih hna ee ti. An eimi a hleimi kha sei 12 a hlei rie ti. Hika hmun ah Bible ca ka vun relmi kha pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai ee ti. Zultu hna nih dawtnak an ngeih hna hna le zawn an i ruahnak hna hi kha zultu hna nih thawngṭha an chim maw? An chim lo. Nihin ni kan nun hi Bawipa sunparnak caah hmang ngo si. Aho paoh nih kan thinlung ah kan theih ciami si. Natin kan vun ruah ṭhan hnga dingmi cu Bawipa sunparnak ka langhter a si ahcun kei cu Bible sian kai hau kan ti. Bawipa sunparnak ka langhter ding a si ahcun kei cu Khrihfa upa tal ṭuan ka hau ti si hnga. Bawipa sunparnak ka langhternak hnga ding ahcun degree pakhat khat tal ka lak a hau hnga. Pastor rian ka ṭuan lo cun si kho lo kan ti. Zultu hna nun hi thawngṭha chim a thiam taktakmi timi hi Peter dah ti lo cu an um theng lai lo. A chim cu an chim ve ko lai, anmah le an si khawh tawk te an ṭuan ve ko lai. Cun hlasak lei ah Bawipa sunparnak ding caah a thiammi minthang an si lo cu mu. Kha. Bible sian kaimi zong an si lo, pastor rian ṭuanmi zong an si lo. Misisaw te ngatlai dirhmun in a ummi hna an si. Hi mi hna nih hin an si khawh tawk tein zei rian dah an ṭuan? Social work ti pakhat le pakhat an zawn an i ruah. Hlanlio zultu hna an nun kan zoh si ahcun an ngeihmi pakhat le pakhat an i hrawmh. An tlun an kal tikah Pathian bia le hla in thazaang an i pe. An tlun an kal tikah anmah le anmah an i bawm. An ngeihmi pakhat le pakhat an i hrawmh. An zual hna, hmunkhat tein rian an ṭuanṭi hna, kal an hlangṭi hna, an ei an dingṭi hna tikah cun thawngṭha chim na thiam tuk ti um lo eh. Hlasak na thiam tuk ti um lo. Bible sin na kai caah degree na kan lak piak ti um lo. Kha bawlung na chuih caah na min a thang Pathian nih in hmang seh ti um lo. Kha ram le miphun caah rianṭuan na thiam tuk caah tiah tinak um lo. Bawipa sunparnak caah cun kanmah le kan si khawh tawk tein rianṭuan hi a si ko. Hallelujah. Cucu kan dihlak tein kan ṭuan khawhmi rian a si cu. Thawngṭha chim thiammi lawng Pathian mi hman, Pathian sunparnak caah a pe khomi siseh law ahodah kan um hnga? Nihin ni ah Laimi lakah pahnih pathum dah an hei um ti lo ah hlasak zong kha a aw ṭhami lawng Bawipa sunparnak caah pe hna seh ti si law minung tlawm te lawng an si hnga. Sihmanhsehlaw nihin ni ah kanmah le kan si khawh tawk tein Pathian rianṭuannak caah Pathian sunparnak caah kan tuah khawhmi zeidah um? Biakinn kan kal lai tiah ṭha tein kan i kholh ta, kan i ṭamh ta. Cu tikah kan ngeihmi ti le rawl kan ei. Cu tikah biakinn Baibal ca kan i ken, thlacauk kan i ken. Cu tikah biakinn ah kan rak phan. Biakinn ah ṭha tein an rak ṭamh ciami chungah kan rak um hna i elkawn chungah ṭha tein kan um. Zeitluk in dah a sunlawi, zeitluk in dah hmunkhat in rianṭuanṭi a nuamh. Re a theimi hna nih ṭha tein chambau lo tein kan um nakhnga ding ca rian an kan ṭuanpiak. Zeitluk in dah a sunlawi. Khrihfabu chungah rianṭuan ah a nuamh biknak cu i thleidan a um lonak hmun hi a nuam taktakmi a si. Nihin ni caan zongah kan vun co ṭhan hnga dingmi cu zultu hna nih an ngeihmi ti le rawl vialte kha ahohmanh an thleidang bak hna lo cu. Ngakchia zong um lai, an dihlak tein an pek dih. Tal zong an um lai, an dihlak tein an pek dih. Nutung patung zong an um lai, an dihlak tein an pek dih. An dihlak tein an ei mi a hleimi hmanh kha sei hlei hnih ti si cu mu. Zeitluk in dah a nuamh. Hika hmun ah Cia in Christian Fellowship hna zong hmunkhat tein kaan nan hlangṭi, hmunkhat tein Khrihfabu chungah fellowship chungah cawlcanghnak chungah ahohmanh thleidannak um lo tein rian ṭuanṭi, kal nan hlanṭi, ngeihmi i hrawmṭi, kan ruahnak kan i cheuh, a herhmi rian ah kan ṭuanṭi, thazaang kan i pekṭi, thawng kan i theihter dih, kan dihlak tein zeitluk in dah a nuamh ti. Malaysia kan umnak chungah hmunkhat tein kal hlang kal kan hlan ṭi ko a si ahcun Malaysia i kan si a fah hi sifah theng si lo cu. Aho paoh hi kan i khat dih. A rummi zong an um lo Malaysia cu ṭhatnak cu ti. Kan rianṭuanmi kan lahkhah aa khat dih cio ngawt. Kan inn hlanmi aa khat dih cio ngawt. Same level bakin kan um dih hna i cun ahohmanh hi upat hlei um lo. Kan dihlak tein hmunkhat in kan ṭhu dih, kan dil ṭio dih, kal kan hlangṭi dih, kan i thei dih, kan ngeihmi kan i share. Pakhat le pakhat thawng kan i theihter. Hlan lio ahcun thawng. thawng i theihternak Bible group hna um lo cu mu. Mucun messenger group hna um lo cu. Atu cu hmun khat tein kal kan hlang ṭi, kan ei kan ding ṭi, kan ei mi zong restaurant ah kan ei ṭi dih hna. Hmun khat te thamin sai ah kan ei ṭi dih. Aho hmanh khi nannih cu nan sang hlei e, nannih cu nan niam hlei e ti um lo cu. Malaysia hmun khat in zeitluk in dah rian ṭuan ṭi a nuamhnak kha. Cucaah hika hmun ah hi bantuk tein kan rian rian kan ṭuanṭi khawhnak zong hi ṭhihruaitu vialte nih biatak tein re an theihnak hna le thazaang biatak tein an chuahnak hna ruangah a si. Hika hmun ah zultu hna hmunkhat tein an ṭhut an dirṭi le an ngeihmi hna an i hrawm i hmunkhat tein kal an hlanṭi bantuk tein hika hmun ah Bawipa nih a dawtmi Malaysia cia in Christian Fellowship zong hlanlio caan ah pakhat le pakhat nan i ngaih nan i dawt nan i zohkhan kal nan hlanṭi bantuk te hin hmailei caan zongah Bawipa nih a umṭimi Bawipa nih kal a hlanṭimi Bawipa nih thluachuah a pekmi hika hmun ah member si zungzal ko u. Hika kannih Senthang chung zongah bochanmi hngatchanmi member Khrih ah zumtu unau nan si timi te kha nihin ni caan ah tlawmpal te Pathian bia kan chim khawh tawk sisehlaw nihin ka chimmi hi keimah ka ca zongah thazaang a si nannih nan ca zongah a ṭha bik in Bawipa nih a thal in thlaw kan chuahpiak hram ko seh. Nan dihlak cungah ka lawm.